Mi nòmber ta Zahir Dalnoot, huntu ku mi koleganan señor Baldovino, huntu ku e otro kolega di mi, señor Meulens, kaminda konhuntamente nos a bin ta forma e departamento ku a bin ta krea tas na Kòrsou. Mi persona kabes, konhunto ku mi diseñadó, konhunto ku mi ayudante tambe, tambe djaki banda, nos a bin ta krea produktonan inkreibel bunita, mas barata, kalidat, duradero, pagabel. Nos a kuminsá ku Itwi, si nan nos a sigui desaroyá i te awe nos ta desaroyá tas, lokual bo ke, òf mat, kiko lo ku bo ke, di ki material ku bo ke, nos nos ta trael e. Esakinan ta modelnan, ok, ku ta hopi konosí hoy en dia. E ta paresido na toto, pero di un idea sali. Mundialmente nos sa ku e parti di bullying, parti di tentamentu na skol, anto nos a bin ku e ora ei sistema di toto, ok, pero ku un kalidat mi por bisa hopi altu pasobra nos ta bin ku ideanan nobo, vaknan patras ku ta purba di sigurá mas tantu posibel saka rollers òf kualke otro hende Ku ke purba hinka man den bo tas, aki tras nan bo por warda bo paspoort, whatever ku bo ke personal. Mayornan, nos ke purba di kambia e pensamentu ku kos ta malu kada bia ku nos bo komo kompañia. No, aki nan kalidat, mesun kalidat bo ta haña ku otro tasnan serka nos, mas ekonómiko, di kalidat i tambe ku bo yu tambe por tin algu di kalidat ku asina ta evita i baha e parti di tentamentu na skol. Ku tur mucha ta igual. Seka nos tur persona ta igual. Si komunidat ke sostené nos, nan por sostené nos dor di donashon di telanan, zip, kabes di zip, telanan, tiponan ku hopi nos ta usa kinanan, ilu, ta kosnan ku hopi importante tambe, paña bieu, jeans, denim, tela denim, na nòmber di mi team mi kere pidi komunidat second chance yuda nos. Ban bira nos produkto, nos ta positivamente bezig, djis pens'é, nos ta kree, kooperá ku nos i nos ta kòre, nos ta kòre ku bosnan.